Cześć, witam Was serdecznie w mojej pozytywnej kuchni. Dzisiaj przepis na sernik wiosenny, sernik z dodatkiem kiwi, który jest tak lekki, jak tylko to możliwe. Nie ma tutaj w masie serowej tłuszczu, jest wykonana z twarożku 0% tłuszczu pomieszanego z 0% jogurtem, a z kolei krem u góry to krem z jogurtu greckiego, taki, który również tłuszczu ma mniej niż klasyczna bita śmietana ze śmietanki kremówki. Mam nadzieję, że podoba Wam się dekoracja, nie jest trudna do zrobienia. Całość jest na lekkich, możliwie jak najlżejszych biszkoptach, ale jeśli chcecie jeszcze mniej kalorii, bo na wiosnę warto jest już pomyśleć o tym, że trzeba przygotować swoje sylwetki do lata, to po prostu spodu nie przygotowujcie. Zapraszam Was serdecznie, zobaczcie jak ten sernik na zimno z kiwi zrobiłam, a więcej przepisów na dania wiosenne i nie tylko znajdziecie na pozytywnakuchnia.pl. Przygotowanie wiosennego sernika na zimno z kiwi. Zacznę od przygotowania galaretki, a już wcześniej wyłożyłam sobie w tortownicy, która została wyłożona folią aluminiową, właściwie tylko jej dno, wyłożyłam biszkopty. Biszkopty, czyli taki lekki, delikatny spód, ale jeśli chcecie mieć sernik na zimno jeszcze lżejszy, to możecie spód zupełnie pominąć. Rozpuszczę teraz galaretki w wodzie, to jest gorąca woda, ale nie wrząca. Trzeba rozpuścić je bardzo dokładnie, żeby nie zrobiły się grudki. I galaretka jest już bardzo dokładnie rozpuszczona, to jest taka gęsta masa. Wcześniej już sobie twaróg chudy 0% tłuszczu zmiksowałam, również z 0% jogurtem naturalnym. I teraz wleję całość, tak żeby za chwilkę móc to jeszcze raz zmiksować. Wy możecie oczywiście też robić to za pomocą miksera i stopniowo rozmiksowując twaróg, który wcześniej był dwukrotnie zmielony, rozmiksowując go razem z jogurtem, wlewać już pod sam koniec całą tą galaretkę i rozmiksować tak, żeby uzyskać jednolitą masę, a ja teraz odstawiam to na silnik, żeby zblendować. Sernik stężał. Mam już też przygotowany krem jogurtowy. W osobnym moim filmie pokazywałam Wam, jak taki krem z jogurtu greckiego, lżejszy już chyba jest niemożliwy naturalnymi sposobami do wykonania. Jak go przygotować? Teraz przez szprycę przygotuję tutaj różne wzorki, a potem nałożę jeszcze kiwi. A potem jeszcze się zastanowię, czy coś więcej z tym kremem tutaj jeszcze nie pokombinować. Koniec jeszcze trochę wzorków na środku i właściwie do stężenia, a potem już można spokojnie serwować gościom. I gotowy mój sernik wiosenny w pięknych, zielonych kolorach z prostą do zrobienia dekoracją. Jest już gotowy, żeby podać go gościom. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. Zajrzyjcie na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów na serniki na zimno i nie tylko. Zapraszam Was też serdecznie, żebyście naprawdę wypróbowali, jak zrobić taki sernik, bo uważam, że prezentuje się pięknie, a ta dekoracja nie jest skomplikowana. No i ja już nie mogę się doczekać, muszę za chwilkę go pokroić, także dzięki Wam serdecznie za uwagę i życzę Wam udanego, pięknego, wiosennego dnia.